Leschte Mount hunn d'Muppe bei eis am Haff regéiert. Lo sinn ech de Chef. Wat do lass war, gesitt där lo hei. Dir hutt d'Plaz erkannt, mir sinn am Park vum Lycée des Garçons vun Esch. Wat Design ass, weist een de Schüler am beschten un engem praktesche Beispill. Wee weess, vläit ass muer ee vun de Schüler vun der Madame Demuth e Star-Architekt fir Muppewunnengen. Wat war fir dech méi schwéier, den Hond oder d'Haus? Och den Hond, well ech hu sou ganz komeschen mat ganz villen Hoer an dat ass schéi blöd fir dat dann viru Dier dann ze maachen. Boah, ech plus minus 8, 8 Stonnen. Ech hat der 40 fir den Opbau an dann nach fir alles fäerdeg ze maachen, Ustrach an all déi kleng Detailer. Et war jo esou, dass d'Haiser missten dem Hond ugepasst sinn, esou dass mer dann och missten eis iwwer d'Rass vum Hond informéieren, kucke wat speziell un den Hënn ass a wat een da kann do bei den Haiser abauen. Firwat hues du méi laang gebraucht, fir däin Haus oder fir däin Hond? Fir mäin Hond, well deen hu mer wochelaang ëmmer donneschdes zwou Stonne laang hei an der Schoul gemat an et war eng mega Sauerei a zimmlech vill Aarbecht och. Ma ech hu selwer en Hond doheem an ech hu mir ebe geduecht, et wär jo flott fir mäin Hond selwer nozemaachen an och mengem Hond eben dann en Haus ze bauen. An dorops hin sinn ech op déi Idee komm an och vu mengem Hond ausgaangen. Wéi laang hues du fir däi Projet gebraucht? Zwou Wochen. Ech hu mat mengem Bop zesumme gebaut, dofir ass dat bësse méi séier gaangen. A wéi bass du op deng Idee komm? U sech duerch Recherchen aus dem Internet einfach. Ech hunn esou en Haische gemaach mat Blummen dran an jo, hunn ech dat ebe gemaach. Mir si scho säit méi wéi gutt engem Mount oder zwee Méint schonn, hu mer domadder alles ugefaangen. Dat heescht scho säit zwee Méint, also këmmere mer eis do fir déi Haiser do ze bauen. Fir mäi Projet hunn ech schonn relativ fréi ugefaangen, och fréi fäerdeg ginn. Ech war awer och relativ e Mount also am gaangen, fir d'Material ze fannen, ze sichen, kafen ze goen, ze preparéieren, zesummenzeschrauwen an unzesträichen. Dat huet scho vill Zäit kascht an och lo net nëmmen doheem, awer och an der Schoul fir den Hond ebe fäerdeg ze kréien. Wat war méi schwéier, den Hond oder d'Haus? Also sou mam Schrauwen kenn ech mech net sou gutt aus, ass awer gaangen, mee ech muss awer soen, dass den Hond sou schläifen vum Styropor hier wierklech schwéier war an et huet och bal méi Aarbecht kascht wéi d'Haus ze maachen. Wéi laang hues du fir däi Projet gebraucht? Keng Ahnung. Fir de Projet selwer fäerdeg ze maachen, war am Fong sou zimlech alles an engem Mëtte gemaach, ebe sou Klengegkeeten, déi s de dono nach fäerdeg mëss. Mee et war méi d'Virbereedung, wou méi laang gedauert huet, sou fir selwer d'Idee ze fannen a fir ze kucken, wéi een alles zesumme ka bauen a sou weider. An eben och, well mer jo missten, also mir konnten och een zu 3 maachen amplaz a reell Gréisst eben och alles auszerechnen, wéi grouss dass et am Endeffekt muss sinn a sou weider. Eben fir alles zesummen ze kréien an zesumme baue war am Fong dat, wat am mannsten Zäit kascht huet, also bei mär emol op jidde Fall.